datang dan selamat datang dalam turnamen Gong Mini Da Silva Cup U17 tahun 2023. Dalam memperebutkan juara 3 di malam hari ini akan saling berhadapan Anarchy FC dengan LLTK Al Nisar. Anarchy FC menurunkan pemain Ilo dengan nomor punggung 82, Owen dengan nomor punggung 11, Rizwan dengan nomor punggung 14, Evan dengan nomor punggung 10, Iki dengan nomor punggung 19, dengan pemain cadangan Yaken dengan nomor punggung 17 dan NC dengan nomor punggung 99. LLTK Al Nisar menurunkan pemain Acelo dengan nomor punggung 5, Joel dengan nomor punggung 6, Evan dengan nomor punggung 2, Fabio dengan nomor punggung 7, Decu dengan nomor punggung 3, dengan pemain cadangan Inus dengan nomor punggung 4 dan Tim dengan nomor punggung 1. Wasit yang akan memimpin pertandingan, wasit Ojek Desmond 1, Bung Noel, Desmond 2, Bung Henry. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Semangat. Anak, semangat. Jang lama, jang lama, jang lama. Jang lama. Satu, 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 satu. Ambe, Iki. Jang lama, jang lama. Ya. 10 yang tadi. Satu, satu. Yang tadi tuh. Lebar maju, ambe. Awas, awas. Lawan nomor 11 apa? Kayaknya beta sih Amaci. Iki belakang itu, ya. Amaci. Beta dua-dua masih ada. Beta dua-dua sama tim. Yang beta sih dua-dua Amaci. Beta Amaci. Kalu Amaci kalu seng beta bohong. Seng bohong, beta Amaci. Abis kalu bilang satu kali ka, satu kali ka, Amaci, beta lai Amaci. Beta seng jadi Amaci. Hari itu juga. Aduh, Amaci. Paling itu ti. Ayo, siap, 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 siap. Jang lama. Jang lama. Santai saja. Karena lebih, lebih. Nomor 3 sana, nomor 3. 19, bonus 19. Aduh. Ih, ini. Paling lama ini. Haria, kalo Haria yang kayak Geraldo mah. Beta Geraldo, Geraldo, Geraldo. Wih. Ya, betul, betul, betul. Awang. Padahal dia tangan tasakit. Woi, Iki, Iki, lari sana. Iki, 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 lari sana, Iki. Dia kan bajaga. Jangan, Bang. Awas, aman. Satu per satu. Wino. Pemeranan nih, tolong. Tolong. Rani, Rani. Rani. Wih. Lah, ih, kakak. Ayo, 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 semangat, semangat, semangat. Wih, kakak itu. Kiper bilang. Barani, barani. Orang ke orang. Lempar tarus. Beta, beta tanpa. Widih. Jalan, jalan. Bale, bale, bale. Dua, dua, dua sekali itu dua. Siap, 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 siap. Rawan saja. Widih. Jangan, jangan, seng boleh. Sudah, mantap, mantap, mantap. Mundur. Kamu di sini. Siapa dia? Semua jaga bola di tengah sedikit. Orang, orang, langsung press orang, langsung press orang. Bae, cepat. Berani. Awas, aman, aman, aman. Maju, cepat maju, maju. Alai, lama skali, oh. Tuhan Yesus sih. Sabarang. Cari dolo, ya. Kasi lai. Weh, barani. Satu-satu. Bagus tuh, bagus. Mantap. Begitu. Satu-satu, satu-satu. Satu-satu. Ayo, maju. Aduh, aduh. Saya tabocor tu kaka. Kaka, gol ni beta kasi kaka makang. Dapat. Wih, kaka, kaka salah, kaka. Kaka nomor 9 harus dia jaga 9. Siap. Ayo. Widih. Gawang. Ki, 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 ki. Wih, maju semua orang. Pindah. Dia naik dalam kado. Beta suruh wasit. Oh. Dia pung sepatu salah, Pak. Dia pung sepatu. Jaga orang, jaga orang. Kekeleke. Kekeleke. Dapat. Bagus. Aduh. Maju. Ya. Bagitu. Bagus sudah, bagus sudah. Wih, ada bola tuh kayak itu. An, 1-1, An. Ini anjing. 1-1, nomor 7. Jaga. Tempel. Dapat. Biar, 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 biar. Awas, jaga panasnya, abang. Abang. Dia mati. Dia mati. Maju sini, eh. Tembok dua. Nomor 3 nih, nomor 3. Sini, belakang sini. Awas, awas, awas. Wuh, bisa orang jaga gawang, ti. Ih, kaka nomor 7 terlambat. Tenang, abang, tenang, tenang. Tenang. 14. Tuh, rambu sama deng tuh. Mati. Tiga tuh. Satu. Di belakang sana. Kartu merah, kuning, bisa. Bisa jadi wasit. Siape, siape? Sekarang kita biar, ya, hai, bibi. Sapa nih, hei, hei? Salman, di muka sadiki. Ya, tunggu bola bale. Sini, hei. Iya. Mantap. Bagitu, kalo bola bagitu, se masuk tenga. Tunggu bola bale. Iki bae tenang, jang ini. Orang dari Suwansi punya nomor 3. Santai, santai, santai. Tenang, santai. 1-1. Tuan, tenang, ambil bola tenang. Orang-orang press, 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 press. Press, press, ah. Aman, aman, aman. Aduh, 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 wih. Au. Main saja, tar usah takut. Bola sudut, bola sudut, bola sudut. Siap, siap, Rizwan. Rizwan, Rizwan. Sudah, bagitu sudah. Sudah, mantap, mantap. Orang press, press, press. Pala, pala. Press, press. Mari, dong baku barang, mari. Ayo, dikit. Siap, siap, siap. Rizwan, Rizwan, Rizwan. Di tampa saja. Bagitu. Saya bagitu sudah, bagitu sudah. Sapa ni? Iki, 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 Iki. Kasi biar sudah, kasi biar. Bola, bola, bola. Jalan, Ade. Lagi. Sabar. Kasi biar. Biar tarang. Biar tarang. Angka di muka, muka saja. Kasi, iya. Kasi. Bale, bale cepat, bale. Dia paling bertahan. Paling bertahan. Alah, suka orang Arya pung logat sa. Bisa, eh. Cepat, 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 cepat. Pio diam. Sorry, sorry. Jang main bagitu, jang. Itu bola-bola maut. Aduh. Gol tukang. Ilo, tenang, Ilo, tenang, Ilo, tenang. Alah, bola kosong-kosong itu saja. Wah, batu nisan. Masa begitu SMP itu? Apa? Yang sana, yang mana? Nomor 2. Cepat! Kasih, iya. Bagus sih. Woi, sapa namanya ini? Salman. Salman nih. Jaga bola, bola balik. Press orang, press orang, press orang. Aduh, eh, ganti nama. Kuning mana, kartu merah mana? Bagus. Weh. Su batul, sudah, su batul. Rizwan, Rizwan. Salman, Salman. Salman, Salman. Satu-satu, satu-satu. Wih. Siap, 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 siap. Bale cepat. Aduh, nanti katong tinggal gini. Jaga, eh. Nah, gitu sa. Sadiki jauh. Nah, gitu sa. Kaya om sana. Nah, gini sa. Aduh. Bola sini. Lagi, lagi satu bola. Tembak dua, tembak dua, tembak dua. Masuk nih. Silang kuasai saja, kasih jalan saja, kuasai. Silang kuasai. Ya, ketemu bola. Langsung, langsung dua, langsung dua. Patah deh. Halo, skill. Gol tu, gol tu, tuang. Iya, Allah. Biar, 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 biar. Au. Hi, iya. Kasih, ah. Minta, minta. Hei. Ya, Allahu Akbar. Ada orang main HP di sini. Berakhirlah babak pertama antara Anarchy FC dengan LTG Al Nisar dengan skor sementara